ole KTP General Conference a hianin Recitation soi hi thatak tak kan lo ngai tha to thina kumina po hianin saitol hmuna KTP General Conference omek ani a kumina va phai pastor bial atanga KTP General Conference a Recitation soi tu nula hianin avan soi thatle tel em tin aziak tu in aziak thaboka athu akhal thana nol boka mun sang sang tanga thalai rual omte hianin ngai thlau vek theila ti hi kawan du tak em athu atha a soi thiam boka ihan ngai thlau don tiang Vanglai nun iswane ziak tu pastor lal huntara dul kiar hi muto em amoy lo tro zan khathil thu akyar lua an ngai lo in kha da wanga tlang chunga khom angaron lang sar thin ani cho pol nun nen hia nei nang ania o zan khathil thua alan lo awangin ma ni in thiam chopin kan cho pol ta a alan meu chuan dul kyar thup bo tum ang maya ha thak le za thak ka chang thin ip ngai thup ngai lem chan ngai nun kal sanin I swa thang lo lo la swal wanga tha sen thon ha thak zia le I swa zui tlat tha dam thak zia item thar nge yang amala than tura chuan I swa a thaber skin care boy puin lanu wal rwal te kam pumur mura wal po an telania pon lam landan boy puya kan phet swang swaw lai hian chung lam moi na ngai tha chuang su vun le ril ru a that rwal lo chuan rin ain lan moi le that har thina nia vun mam le ril ru mam le kup achul tharau lama eng phet ti du chuan khovel eng I swa hi like and subscribe and follow tlatang che vun zau eng riru thim tharau nu khui thalai ni lo itumang u kong pui le lam atanga min clear thin te hian kan nu na eng a om lo hi an shate mai ania kha akil lama mi tlangwal kha mania I lei lai ka mu chi o lam twal kiang anu la chu kha I mo ma zwar lai ka mu khiao che two-wheeler scooty khal ho po ka munwal che u in khal chak thei phian le nga la a alaya kha mania min mel rum deu tu nurse po ka mu ka thiam lo zo ka nia dam do ina kan lo beng cheng lu tuka eng na po thok ngam zale to mala ve lo lal paro pui na tu ra lan ngam zale to mala ve lo na tho kor in bel she lo zale to mala ve lo Christian chalai te hi khovelin a mucha ka annun atangin beng ni lo mitle thin lunga sha chi sing nun rimoi aron ri chuak chin I beidong ve chinem I chung ten an sha thiam lo fo chetiro in ti pachang ta che a ho lutuk khatiang khachu ti in an thiam to kin an fui chin che em tlai ni tur hian I tho atipik ve chinem zan thiang re rui hian I mu chuak a no bo sak ve chin che em ma se ka chian ka thu soi hi ngun takin lo ngai tha ang che o ros par moi takne na hian I hling hian ati nok chi a chun anasi ka thel mam sakang chi o ti ila ros chuan a rem ti lovang hling zing a ros par ni tur adwan ani a chak na thuru kani nang po mit tuitla na hliam theya dwan ini I suwa wanga be se na nen a ne theya siam ini bok zama ta che Calvary thing ser isa to anilom ni ichak na chu siam thar le la imit tui luang kha thon lowani ti nak tu khian en tir chak che in alo ngak che sin
biak in chung le thalai pol chu rong bol na emoti hi a ui om ka ti rong bol tura kan in cher na hun chu alani si a biak in pona kan rong bol sak tur ten nin lo hwa ka mani po indu khop lo la ya midang ve chu ha thak thin ti ro u ma se i suan zir tiratan chak thasa ti athang lova athan te chu ati chaka ati tling mai zo kani swal liama kan member puite u lo zam su Mizoram thalai sing rual ti hian in tan kan lo dila kan dil zel don kan thok zel bokang kan fel bik wangin kan veilo chewa swal liama ve fo tuarna in achun thi zoi ve to ti hian i swa kianga damna ti kan sha ta wangin kan ve zok chewani atto phengin kan vuan don cheu nin oma chanchang kan ngayang ma se i swa wangin kan vuan tat don cheu no pang chang per le sanga po mang du i swa krista hian nang le ke the na be tham takhiti pun a hnial lova i swa lo nai tat zelang che mi swal te van ne na khovel emo ti adik lo takati te par vul lai I thir mek lai khan diklo takati te o lo zir lui tatla I swa zui tu te shing nunin par chau ni lo ra achwa chin ti ishathar fawang tuarna awanga zo na shang inei huna zo pakhasha chhuak fola mi fel tuarna hi tuarna a atopral ngai lo ti shiala I swa telvena nun hi al luber ti lo shatharang che KTP chuan kan overa kan chola I swa zui tu tak nuna ero over a ngai lo thil chati loning lo la I swa ropui na tura thil chati fan hlut zia le hlok zia lo tem thar fawang che kalome